Widder un schönes Video zu Minecraft Life in the Woods. So. Also, dann mache mer mal unser Heisel da hinten fertig. Ich hoff, dass mer's fertig kriegen. Ich versuch das mir jetzt so jetzt schick mal. So, un ab heit kommt da was Neues noch. Hab ich jetzt letztens, hab ich das so am Wochenende, hab ich das irgendwie gesehen mal. Hab ich eigentlich ganz cool gefunden. Kommt am Dings, am Minecraft Day. Da jetzt mal irgendwie so sagen, weil ich's irgendwie am passendsten find. Weil ich würd vorher mal die, hey, ich hab doch da Erde hergesetzt grad irgendwo. Ah, stimmt, ich wollt da irgendwas noch ändern. Ich wollt doch da, das muss ich nochmal schauen. Das vorher gar net mitgekriegt, wo ich rumgegangen bin. Irgendwas wollt ich da doch noch spitzer machen, oder net? Nein, schaut jetzt so generisch aus. Da, wo der Erdblock is. So, von oben her so ein Ding noch runter, bevor mer, genau, jetzt. Was jetzt schon? Was schon wieder ungefähr? Ah, jetzt hab ich das wieder weggebaut. Ich glaub, ich weiß jetzt schon. Wir haben auch kein Ding mehr. Ich bin es so gewohnt, dass ich so viel lauf. Das is echt schon ein Problem. Da müssen wir uns jetzt echt, wenn wir das fertig haben, müssen wir uns echt um Essen kümmern. Das, wo auch wirklich hilft. Ich muss einfach, also ich hätt ja die Sachen alle da, aber dass ich's dann mal mach. Ein Hammer braucht man. Da braucht man drei Eisen. Ich denk schon. Eins, zwei. Jawohl. Also wirklich das Einzigste, was ich noch weiß. So. Ich weiß gar nicht, was wir da vorne jetzt hermachen. Weil wir ja da jetzt das haben und nimmer da vorne. Schaut jetzt auch immer so komisch aus. Muss ich natürlich mal überlegen, was wir da hinmachen könnten. Wenn irgendwer eine Idee hat, kann er natürlich sagen. Natürlich für Vorschläge offen. Stimmt, da war ja was. So. Gehen wir jetzt mal da so hin. Dann haben wir da Treppen hin. Das ist ein ernsthaftes Problem. Setz ich lieber noch alle so. Und dann bleibt's bloß einmal um da. Oder muss halt zumindest nicht umfahren. bissel zusammen, was mer so kennen. So. Muss mer direkt schauen. Des is jetzt halt zu linear so. Muss mer do uff alle Fäll nochmol zwo so. Ja, des muss mer jetzt so e bissel spitzer mache. Kummen mer net drum rum, dass mer des alles so e bissel widder zurückbauen. Awwer ja, mer hat letztes Mol sowieso einfach so druff hiebaut. Is do, do? Des is eh do. Okay. So. So. Ja, so passt es schon besser. So. Die Woch kann sowieso e bissel insgesamt mehr, weil so e paar so Sache, die wo halt einfach so schon aufgenommen hab letzte Woch noch, einfach mol ausgeballert, was so halt noch do is an Aufnahmematerial, dass mer des mol widder weiter haben, weil ich hab dann letzte Woch so viel Schatten des Krieges aufgenommen, weil do irgendwie was gespackt hat und dann wollt ich des fertig haben dabei mol. Und do is eh widder so e Level-Ding und es is schlimm. Wenn du im Game widder was leveln musst und net dauerhaft e Level aufsteigst von do, des is grausam. Ich glaab, mir brauchen noch mehr Birkenholz. Awwer ich glaab, des schaut ganz gut aus. Des hab ich, glaab ich, ganz gut ausgesucht. Ja, des schaut schon gut aus. Ja, jetzt muss ich sagen. Ja, frisst widder wie so für 20. Des muss halt dann des do gewesen sein. Dann haben mer uff alle Fäll noch genug. Is ja net so. Und do tun mer noch herballern. Natürlich, des is widder eingedroppt. So. Schaufeln kennen mer uns net leisten. Des muss mer jetzt inzwischen schon wissen. Des is Material, des is ganz schwierig zu kriegen bei uns in de Welt. Des kennen mer net einfach so ausballern. So. Des do. jetzt mal ausnahmsweis so mache. Da muss ich jetzt wieder ins Wasser einige. Da is kein Meer. Kühlt sich selber. Dass sich da selber kühlt. Na. Haben wir nicht noch. Doch. Machen wir wieder ein bissel Licht. Wenn wir jetzt nicht wieder die ganze Zeit hin und her rennen, möchte ich aber schaffen. So. Ich glaub, wenn ma da so Treppen zieht, das schaut komisch aus. Das schaut komisch aus. Das sieht komisch aus. Und wenn ma mal kurz da her. Das is ein bissel schneller. Wenn ma so herrennen. Jetzt einfach mal so machen. Mal schauen, wie's ausschaut. Ja, das war ein bissel zu weit da hinten. Ja, es geht schon. Es geht schon. Es geht schon, es geht schon. Und einfach mal schnell dabei. Storchschnabel, ich glaub genauso. So. Ich muss mal das Sandstein runter da, aber ich hab ja wieder keinen. Hey. So, da is mal sagen, das Dach, das passt so. Aber ich weiß gar nicht, ob ma da Wänd überhaupt einziehen. Ich hab da maximal so Pfosten her. Mit dem kurz wieder zurück. Ich hab gemeint, dass wir mehr brauchen. Nicht Ding. Hey, is da jetzt fast da irgendwo? Ich tu da so einen Weg noch drüber machen. So ein Bambuszeug. Aber ich glaub, das Bambuszeug fast hinterm Berg da. Und irgendwie Höhen begrenzen. Is jetzt nicht, dass da mir so Tonnen davon brauchen. Und da jetzt erstmal schauen. Sicher haben wir kein Tropenholz mehr. Tropenbaumsetzlinge haben wir auch nicht. So. Zumindest. Okay. So. Hammer doch da. Irgendwie so war das. Weiß nicht, irgendwie so. Irgendwie hammer da doch schaue kenne. Das. Weiß zwar, wie's ausschaut, aber wenn alle Items das immer wieder so durch da. Da sind die. So. Ach so. Ach so war das. Das hab ich nimmer gewusst. Mal 12, wenn, dann kenne mer hinten aa noch was mache. Den Berg, den möcht ich aa noch gern irgendwie verändern, dass er irgendwie anders ausschaut. Weil er schaut jetzt so eckig aus. Da kommt auf alle Fälle nur so e Eck weg. Tät ich jetzt mal sagen. Also e bissel rundlicher wird. Ja, doch, ja, auf alle Fälle irgendwie schon was einer. Die Frage is halt, was wieder. Aber zu viel kann ma dann aa wieder net einmache wege die Blöcke. Den da ganz mal. Ich mein, wir stehen mal innen auf dem. Da is aber keiner mehr. Falsche Seiten. So. Jetzt kann ma da natürlich irgendwas mache. Aber die Frage is halt wieder, um was. So, das is grad Treppen. Nee, das is der einzelne Block da. Und da unten kommt dann wieder. Also, ja, okay, mehr. Jetzt einfach nochmal kurz. Kann natürlich aa alles so tun mit denen. Pass auf, ja. Der natürlich aa gehen. Ich glaab, da lieber irgendwas eini dort. Irgendein Holz. Bis das Birkenholz, was wir eh schon dabei haben. Schauen wir mal, wie das ausschaut. ma schon lossen, oder? Der hat jetzt alle noch so in die Richtung mehr. Dass es noch irgendwas ausschaut. So. Oh, schaut doch ganz gut aus bis jetzt. Na, do weiß ich leider noch net so genau, was ma do machen. Bin ich ma noch e bissel unsicher. Kenne ma emol noch ganz außen oder so, oder do so her. Was das do so Eingang is. Aber hat's do net mehr irgendwie so Papierwände geben? Ich frog ma grad. Schau mal da, ich hab da irgendwo noch mal Papierwände gesehen. Oder so. Ja, Glas, Platten. Da. Ach, mal Unmengen an Papier. Das war halt nochmal mega. Es gibt da so en Papierwandblock. Interessant. Wandblock. Ja, das is dann wieder gschüsselt, okay. Aber das kann ma aus vier von denen machen. Hey, das is emol, das müsse ma uns emol unbedingt anschauen, die Papierding da. Redstone-Block wieder, was für Dinge du do alles machen kannst. So, Leerenstein. Ja, ja. So, jetzt brauche ma wieder was zum Essen. Vielleicht 1000 Blüter laufen schon auf die Decken umeinander. Oder lassen se sonst rumlaufen. So. Jetzt müsse ma uns mal überlegen. Jetzt müsse ma uns kurz überlegen, wie ma das machen. Gehn ma wieder auf. Da is doch irgendwo aufgegangen. Ja. Ich würd das da eigentlich gern so e bissel abrunden. Dann könnt ma da so en kleiner Weg einmal bauen. So. Muss ma mal kurz da e bissel. Schaut ma nämlich zu eckig aus, da is irgendwas aa net. Soll jetzt net unbedingt besteigbar von da sei. als wie ich gedacht hab. Aber is wurscht. Is aa net schlimm. Mache mer doch nochmal, ne? Hey, mir haben doch mehr als 64 gehabt. Do ans. Dings mer schon. So und so. Sammle mer mal kurz mal die Erde ein, die wo do rumliegt. Mal kurz so vorn schauen. Ah, genau. So, schaue mer nochmal. Jetzt mit do noch hersetzen. Oder na, do net. Wo setzt mer dann her? Mache mer do an. Bissel Unregelmäßigkeit einbringe. Und dann her. Ja, mal Block für Block wieder austauschen. An sich des sinnvoll, ja, an Ding, an so einer Vanilla-Version. Wenn's des umdust auf Life in the Woods, droppen aus die normalen Standardknochen raus. Ey, möchtst mich schon verarschen, oder? So, jetzt brauche mer do mal kurz Lichtl. Schönes kleines Lichtl brauche mer do. Oh, die Kohle. Komm mal her. Is noch weg. So. So, do schauen mer es uns nochmal an. Schaut schon e bissel besser aus. Dann tät ich mal sagen, beim nächsten Mal schauen mer mal irgendwas essensmäßig, dass mer schauen, wie Essen und so, was macht mer beim Essen. Was kenne mer da drin? Hallo? Der will ich da rein. Was kenne mer da drin machen? Weil da haben mer doch schon ziemlich viel Zeug drin stehen. Und dann, wenn mer irgendwann mal wieder blöd schauen und weiterbauen mer unsern Tunnel vielleicht. Weiß auch nicht, ja. Mal gucken, was so als nächstes geht. So, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, Like da, wir sehen uns zum nächsten Mal. Also, habedere.